kecheng kecheng. Laso thengpi ke nelitum joint patrolling kedam pensi, tar mane nelitum a-sources pen lo. Nelitum a-sources ateng pen bang nangthanlo, nangthan pensi joint patrolling damlo. Range headquarter staff, an pen dak nelitum Deithor forest staff, an pen thana police atum pen joint patrolling damlo. Si kedam cheng arni ke date 5 arni. Date 5 arni damlo, date 5 arni ke kekang adong anasi kenep damlo. Ake prai mane 26 piece. To pen det next ke date 6 along nelitum ako damthulo joint patrolling. Deihori Singnar arong. Deihori Singnar arong pen nelitum prai mane 36 piece bak vanlonglo. Lapen det vanlo thengpi hita nelitum loge lok next day ni seize laplo. Fingering korilo, seize korilo, athak anta chejonailo, nelitum mane DFO sir aphanta, ACF sir aphanta jonailo. So mane date 7 along, mane ta Thiyok Langso along nelitum damlo, som thakthaksi joint patrolling. Thana staff atum pen, range staff atum pen. Ladak ta gari humthom DI pen nelitum ako thengpi en damlo. Ladak abang ke prai 60 plus do. Accuracy nelitum mo nangthanpo he labang ke. So pen det date 8 arni ta som thakthaksi nelitum informer nangkethan ateng pensi nelitum joint patrolling damlo. Deihori Kudam Singnar arong along. Ladak ta prai 100 plus athengpi mane phanta nelitum thek damlonglo. Nelitum kedam pen amat seize damlo, seize det pen amatsi nelitum truck rilo, truck ri amatsi nelitum athengpi abang ke dak vandetlo. Vandet pen amatsi non abang ke athengpi abang ke fingering koribomlo, seize bomlo, a-piece abang ke 100 plus sitame non ta mane count koribomlo. Athengpi kedo abang ke lahai ke non amat ke D class side ne Emsal. An pen Hingori, Poma, Samkothal, lahai anchot athengpi abang ke. Laso ateng pen langdam pote market value ke mane lakh 3 bak do. Athengpi abang ke B class dei.